Pesantren adalah tabu. Seakan-akan hana mangat asoe ata udeb uroe nyoe apabila sidroe pemuda, sidroe aneuk geutanyoe, meunyoe siuroe nyan minimal hana keunong sigoe sabe. Meunyoe generasi nyang teukeubah ukeue adalah generasi meusabe, coba tabayangkan pakiban keuh asoe donya masa ukeue. Bèk jeuet that 5 thôn ukeue tabayangkan juta rata rumoh. Saboh rumoh sidroe ureueng piep sabe, kiban hi nanggroe nyoe. Bak tapeugah lagèe. Di sini teungku nyan, ya tuan jih teubiet tamong penjara gara-gara sabe. Mangat bèk lé keuluwa. Sama lagi dengar juga. Ini punya. Itu nyang dah peugah habéh, tapi. Lôn ujong di deungoe, tiba-tiba nyoe ka trép dah, ka hana tiba. Jadi kau ya ni. Nyoe keu minggu, nyoe keu minggu. Ada kerja ni, tiga. Ada kerja ni, macam yang amah tu.